Charles Baudelaire, les fleurs du mal, au lecteur. La sottise, l'erreur, le péché, la lésine, occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords, comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches, nous nous faisons payer grassement nos aveux, et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de vils pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants nous trouvons des appâts. Chaque jour, vers l'enfer nous descendons d'un pas, sans horreur, à travers des ténèbres qui puent. Ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin, nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange. Serré, fourmillant, comme un million d'helminthes, dans nos cerveaux ribote un peuple de démons, et, quand nous respirons, la mort dans nos poumons descend, fleuve invisible, avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leur plaisant dessin le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie, mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampants, dans la ménagerie infâme de nos vices, un nid leur n'est un plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris et dans un bâillement avalerait le monde, c'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Spleen et idéal. 1. Bénédiction. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphème crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah, que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit au plaisir éphémère, où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes, comme un billet d'amour, ce monstre rabougri. Je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je tordrai si bien cet arbre misérable, qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine, et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit, qui le suit dans son pèlerinage, pleure de le voir gai, comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte, ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui saura lui tirer une plainte, et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'impurs crachats, avec hypocrisie il jette ce qu'il touche, et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques. Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques, et comme elle je veux me faire redorer, et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexion, de viande et de vin, pour savoir si je puis dans un cœur qui m'admire usurper en riant les hommages divins, et, quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et, pour rassasier ma bête favorite, je le lui jetterai par terre avec dédain, vers le ciel, où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez bénis, mon Dieu, qui donnez la souffrance comme un divin remède à nos impuretés et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare l'effort aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux, des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations.
Je sais que la douleur et la noblesse unique, où ne mordront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour tresser ma couronne mystique imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée, ne pourraient pas suffire à ce beau diadème éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dans leur splendeur entière, ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs. 2. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau, qu'il est comique et laid, l'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime, en boitant, l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer, exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. 3. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité, et, comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et malvolupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. 4. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers, comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit, et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. 5. J'aime le souvenir de ces époques nues. J'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait, adorait les statues. Alors l'homme et la femme en leur agilité jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et, le ciel, amoureux leur, caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvez point ses fils un poids trop onéreux, mais, louent vos cœurs gonflés de tendresse commune, abreuvez l'univers à cette étine brune. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi, fruit pur de tout outrage et vierge de gerçure, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ses natives grandeurs, au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme devant ce noir tableau plein d'épouvantement. Aux monstruosités pleurant leurs vêtements, aux ridicules troncs, torses dignes des masques, aux pauvres corps tordus, maigres, ventrus ou flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant, emmaillota dans ses langes d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges, du vice maternel traînant l'hérédité et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, au peuple ancien des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur. Mais ces inventions de nomus tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair ainsi qu'une eau courante, et qui va répandant sur tout, insouciante comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums,
ses chansons et ses douces chaleurs. 6. Les phares. Rubens, fleuve d'oubli, jardin de la paresse, oreiller de chair fraîche où l'on ne peut aimer, mais où la vie afflue et s'agite sans cesse, comme l'air dans le ciel et la mer dans la mer. Léonard de Vinci, miroir profond et sombre, où des anges charmants, avec un doux souris tout chargé de mystère, apparaissent à l'ombre des glaciers et des pins qui ferment leur pays. Rembrandt, triste hôpital tout rempli de murmures et d'un grand crucifix décoré seulement, où la prière en pleurs s'exhale des ordures, et d'un rayon d'hiver traversé brusquement. Michel-Ange, lieu vague où l'on voit des Hercules se mêler à des Christ, et se lever tout droit des fantômes puissants, qui dans les crépuscules déchirent leur suaire en étirant leurs doigts. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui sus ramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil. Homme débile et jaune, Puget, mélancolique empereur des forçats, Watteau, ce carnaval, ou bien des cœurs illustres, comme des papillons, erretant flamboyants, décor frais et léger éclairé par des lustres qui versent la folie à ce bal tournoyant. Goya. Cauchemar plein de choses inconnues, de fœtus qu'on fait cuire au milieu des sabbats, de vieilles au miroir et d'enfants toutes nues, pour tenter les démons ajustant bien leurs bas, de la croix, lac de sang hanté des mauvais anges, ombragé par un bois de sapin toujours vert, où, sous un ciel chagrin, des fanfares étranges passent, comme un soupir étouffé de Weber. Ces malédictions, ces blasphèmes, ces plaintes, ces extases, ces cris, ces pleurs, ces te déum, sont un écho redit par mille labyrinthes. C'est pour les cœurs mortels un divin opium. C'est un cri répété par mille sentinelles, un ordre renvoyé par mille porte-voix. C'est un phare allumé sur mille citadelles, un appel de chasseurs perdus dans les grands bois. Car c'est vraiment, Seigneur, le meilleur témoignage que nous puissions donner de notre dignité que cet ardent sanglot qui roule d'âge en âge et vient mourir au bord de votre éternité. 7. La Muse malade. Ma pauvre Muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour réfléchis sur ton teint la folie et l'horreur, froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin t'ont ils versé la peur et l'amour de leurs urnes. Le cauchemar, d'un point despotique et mutin, t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux mainturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus, et le grand Pan, le seigneur des moissons. 8. La muse vénale. Ô muse de mon cœur, amante des palais, auras-tu, quand janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes deux pieds violets. Ranimeras-tu donc tes épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets? Sentant ta bourse à sec autant que ton palais, récolteras-tu l'or des voûtes azurées. Il te faut, pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de cœur, jouer de l'encensoir, chanter des te déum auxquels tu ne crois guère, ou, saltimbanque, à jeun, étaler tes appâts et ton rire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. 9. Le mauvais moine. Les cloîtres anciens sur leurs grandes murailles étalaient en tableau la sainte vérité, dont l'effet, réchauffant les pieuses entrailles, tempérait la froideur de leur austérité. En ces temps où du Christ florissaient les semailles, plus d'un illustre moine, aujourd'hui peu cité, prenant pour atelier le chant des funérailles, glorifier la mort avec simplicité mon âme est un tombeau que, mauvais cénobite, depuis l'éternité je parcours et j'habite. Rien n'embellit les murs de ce cloître odieux. Ô moine fainéant, quand saurais-je donc faire du spectacle vivant de ma triste misère le travail de mes mains, et l'amour de mes yeux? 10. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé ça et là par de brillants soleils, le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage, qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées, et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées, où l'eau creuse des trous grands, comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur? Ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur du sang que nous perdons croît et se fortifie. 11. Le guignon, pour soulever un poids si lourd, Sisyphe, il faudrait ton courage.
bien qu'on ait du cœur à l'ouvrage, l'art est long et le temps est court. Loin des sépultures célèbres, vers un cimetière isolé, mon cœur, comme un tambour voilé, va battant des marches funèbres. Main joyau dort enseveli dans les ténèbres et l'oubli, bien loin des pioches et des sondes, mainte fleur épanche à regret son parfum doux comme un secret dans les solitudes profondes. 12. La vie antérieure. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux et que leurs grands piliers, droits et majestueux, pendaient pareils, le soir, aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs et des esclaves nus, tout imprégnés d'odeurs, qui me rafraîchissaient le front avec des palmes et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. 13. Bohémien en voyage. La tribu prophétique aux prunelles ardentillères s'est mise en route, emportant ses petits sur son dos, ou livrant à leur fier appétit le trésor toujours près des mamelles pendantes. Les hommes vont à pied sous leurs armes luisantes le long des chariots, où les leurs sont blottis, promenant sur le ciel des yeux appesantis par le morne regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson si belle, qui les aime, augmente ses verdures, fait couler le rocher et fleurir le désert devant ses voyageurs, pour lesquels est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. 14. L'homme et la mer. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort, aux lutteurs éternels, aux frères implacables. 15. Don Juan aux enfers. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsque il eut donné son obole à Charon, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un bras vengeur, et fort saisi chaque aviron, montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament, et, comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle, en riant, lui réclamait ses gages, tandis que dans Louis, avec un doigt tremblant, montrait à tous les morts errants sur les rivages le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et coupait le flot noir. Mais le calme héros, courbé sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir. 16. Châtiment de l'orgueil. En ces temps merveilleux où la théologie fleurit, avec le plus de sève et d'énergie, on raconte qu'un jour un docteur des plus grands, après avoir forcé les cœurs indifférents, les avoir remués dans leur profondeur noire. Après avoir franchi vers les célestes gloires des chemins singuliers à lui-même inconnus, où les purs esprits seuls peut-être étaient venus, comme un homme monté trop haut, pris de panique, s'écria, transporté d'un orgueil satanique, « Jésus, petit Jésus, je t'ai poussé bien haut. Mais, si j'avais voulu t'attaquer au défaut de l'armure, ta honte égalerait ta gloire, et tu ne serais plus qu'un fœtus dérisoire. » Immédiatement sa raison s'en alla. L'éclat de ce soleil d'un crêpe se voila, tout le chaos roula dans cette intelligence, temple autrefois vivant, plein d'ordre et d'opulence, sous les plafonds duquel tant de pompes avaient lui. Le silence et la nuit s'installèrent en lui, comme dans un caveau dont la clé est perdue. Dès lors il fut semblable aux bêtes de la rue, et, quand il s'en allait sans rien voir, à travers les champs, sans distinguer les étés des hivers, sales, inutiles, et laid comme une chose usée, il faisait des enfants la joie et la risée. 17. La beauté. Je suis belle, ô mortel, comme un rêve de pierre, et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel,
et muet ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris, j'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes, je hais le mouvement qui déplace les lignes, et jamais je ne pleure et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes, que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austère étude, car j'ai, pour fasciner ces dociles amants, de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux aux clartés éternelles. 18. L'idéal, ce ne seront jamais ces beautés de vignettes, produits avariés, nés d'un siècle vaurien, ces pieds à brodequins, ces doigts à castagnettes, qui sauront satisfaire un cœur comme le mien. Je laisse à Gavarni, poète des chloroses, son troupeau gazouillant de beauté d'hôpital, car je ne puis trouver parmi ces pâles roses une fleur qui ressemble à mon rouge idéal. Ce qu'il faut à ce cœur profond, comme un abîme, c'est vous, Lady Macbeth, âme puissante au crime, rêve d'Échille éclos au climat des autans, ou bien toi, grande nuit, fille de Michel-Ange, qui tord paisiblement dans une pose étrange tes appâts façonnés aux bouches des titans. 19. La géante, du temps que la nature en sa verve puissante concevait chaque jour des enfants monstrueux, j'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine un chat voluptueux. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme, et grandir librement dans ses terribles jeux, deviner si son cœur couve une sombre flamme aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux, parcourir à loisir ses magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes, et parfois en été, quand les soleils malsains, las, la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins, comme un ameau paisible au pied d'une montagne. 20. Le masque. Statue allégorique, dans le goût de la Renaissance à l'Ernest Christophe, statuaire contemplons ce trésor de grâce florentine, dans l'ondulation de ce corps muscule l'élégance, et la force abonde, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi, vois ce souris fin et voluptueux où la fatuité promène son extase, selon regard sournois, langoureux et moqueur, ce visage mignard, tout encadré de gaze, dont chaque trait nous dit avec un air vainqueur. La volupté m'appelle et l'amour me couronne. À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne. Approchons et tournons autour de sa beauté. Au blasphème de l'art, aux surprises fatales, la femme au corps divin, promettant le bonheur, par l'eau se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'un masque, un décor suborneur, ce visage éclairé d'une exquise grimace, et, regarde, voici, crispé atrocement, la véritable tête et la sincère face renversée à l'abri de la face qui ment. Pauvre grande beauté, le magnifique fleuve de tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux, ton mensonge m'enivre, et mon âme s'abreuve au flot que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle, elle, beauté parfaite qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu, quel mal mystérieux ronge son flanc d'athlète. Elle pleure, insensée parce qu'elle a vécu, et parce qu'elle vit, mais ce qu'elle déplore surtout, ce qui la fait frémir jusqu'aux genoux, c'est que demain, hélas, il faudra vivre encore. Demain, après-demain et toujours. Comme nous. 21. Hymne à la beauté. Viens-tu du ciel profond ou sors-tu de l'abîme, ô beauté? Ton regard, infernal et divin, verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore, tu répands des parfums comme un soir orageux, tes baisers sont un filtre, et ta bouche une amphore qui font le héros lâche, et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir, ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien, tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté, dont tu te moques, de tes bijoux l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe, et dit, bénissons ce flambeau. L'amoureux pantelant incliné sur sa belle a l'air d'un moribond, caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton souris, ton pied,
m'ouvre la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe, si tu rends, fais aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine. L'univers moins hideux et les instants moins lourds. 22. Parfum exotique. Quand, les deux yeux fermés, en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux, je vois se dérouler des rivages heureux qu'éblouissent les feux d'un soleil monotone, une île paresseuse, où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'œil par sa franchise étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles, et demain encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers tamariniers, qui circule dans l'air et m'enfle la narine, se mêle dans mon âme au chant des mariniers. 23. La chevelure, au toison, moutonnant jusque sur l'encolure, aux boucles, au parfum chargé de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure des souvenirs dormant dans cette chevelure, je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs, forêt aromatique, comme d'autres esprits voguent sur la musique. Le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme, plein de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats, forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve de voile, de rameur, de flammes et de mâts, un port retentissant où mon âme peut boire à grands flots le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux, glissant dans l'or et dans la moire, ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan, où l'autre est enfermé, et mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver, aux fécondes paresses, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendus, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues de l'huile de coco, du musc et du goudron. 31 longtemps, toujours, ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve, et la gourde où je hume à long trait le vin du souvenir? 24. Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne. Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne, au vase de tristesse, aux grandes taciturnes, et t'aime d'autant plus, belle, que tu me fuis, et que tu me parais, ornement de mes nuits, plus ironiquement accumuler les lieux qui séparent mes bras des immensités bleues. Je m'avance à l'attaque, et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre un cœur de vermisseau, et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur part où tu m'es plus belle. 25. Tu mettrais l'univers entier dans ta ruelle, tu mettrais l'univers entier dans ta ruelle, femme impure. L'ennui rend ton âme cruelle, pour exercer tes dents à ce jeu singulier, il te faut chaque jour un cœur au râtelier. Tes yeux, illuminés ainsi que des boutiques des ifs flamboyants dans les fêtes publiques, usent insolemment d'un pouvoir emprunté, sans connaître jamais la loi de leur beauté. Machine aveugle et sourde, en cruauté féconde, salutaire instrument, buveur du sang du monde, comment n'as-tu pas honte et comment n'as-tu pas devant tous les miroirs vu pâlir tes appas? La grandeur de ce mal, où tu te crois savante, ne t'a donc jamais fait reculer d'épouvante, quand la nature, grande en ses desseins cachés, de toi se sert, aux femmes, aux reines des péchés, de toi, vil animal, pour pétrir un génie, aux fangeuses grandeurs, sublime ignominie. 26. Essede non satiata, bizarre déité, brune comme les nuits, au parfum mélange de musc et de havane, œuvre de Kelkobi, le Faust de la savane, sorcière aux flancs d'ébène, enfant des noirs minuits, je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche, où l'amour se pavane, quand, vers toi mes désirs partent en caravane, tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, ô démon sans pitié, verse-moi moins de flammes, je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois, hélas, et je ne puis, mégère libertine, pour briser ton courage et te mettre aux abois, dans l'enfer de ton lit devenir Proserpine. 27. Avec ses vêtements ondoyants et nacrés. Avec ses vêtements ondoyants et nacrés,
Même quand elle marche, on croirait qu'elle danse, comme ces longs serpents que les jongleurs sacrés au bout de leurs bâtons agitent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance, comme les longs réseaux de la houle des mers, elle se développe avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants, et dans cette nature étrange et symbolique où l'ange inviolé se mêle au sphinx antique, où tout n'est corps, acier, lumière et diamant, resplendit à jamais, comme un astre inutile, la froide majesté de la femme stérile. 28. Le serpent qui danse, que j'aime voir, chère indolente, de ton corps si beau, comme une étoffe vacillante, miroiter la peau, sur ta chevelure profonde aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde aux flots bleus et bruns, comme un navire qui s'éveille au vent du matin, mon âme rêveuse appareille pour un ciel lointain. Tes yeux, où rien ne se révèle de doux ni d'amer, sont deux bijoux froids où se mêle l'or avec le fer. À te voir marcher en cadence, belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse, ta tête d'enfant se balance, avec la mollesse d'un jeune éléphant, et ton corps se penche et s'allonge comme un fin vaisseau qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte des glaciers grondants. 37. Quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents, je crois boire un vin de bohème, amer et vainqueur, un ciel liquide qui parsème d'étoiles mon cœur. 29. Une charogne. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme, ce beau matin d'été si doux, au détour d'un sentier une charogne infâme sur un lit semé de cailloux, les jambes en l'air, comme une femme lubrique, brûlante et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point, et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride, d'où sortaient de noirs bataillons de larves, qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants bâillons. Tout cela descendait, montait comme une vague, ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son van. Les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir sur la toile oubliée, et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection, étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange, et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements, quand vous irez, sous l'herbe et les floraisons grasses, moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers, que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. 30. De profundis clamavi. J'implore ta pitié, toi, l'unique que j'aime, du fond du gouffre obscur, où mon cœur est tombé. C'est un univers morne à l'horizon plombé, où nage dans la nuit l'horreur et le blasphème. Un soleil sans chaleur plane au-dessus 6 mois, et les 6 autres mois la nuit couvre la terre. C'est un pays plus nu que la terre polaire, ni bête, ni ruisseau, ni verdure, ni bois. Or il n'est pas d'horreur au monde qui surpasse la froide cruauté de ce soleil de glace, et cette immense nuit semblable au vieux chaos. Je jalouse le sort des plus vils animaux, qui peuvent se plonger dans un sommeil stupide, tant les chevaux du temps lentement se dévident. 31. Le vampire. Toi qui, comme un coup de couteau, dans mon cœur plaintif es entré. Toi qui, forte comme un troupeau de démons, vint, folle et parée, de mon esprit humilié faire ton lit et ton domaine. Infâme à qui je suis lié comme le forçat à la chaîne, comme au jeu le joueur têtu, comme à la bouteille l'ivrogne, comme aux vermines la charogne, maudite, maudite sois-tu. J'ai prié le glaive rapide de conquérir ma liberté, et j'ai dit au poison perfide de secourir ma lâcheté. Hélas! Le poison et le glaive m'ont pris en dédain et m'ont dit, tu n'es pas digne qu'on t'enlève à ton esclavage maudit, imbécile. De son empire si nos efforts te délivraient, tes baisers ressusciteraient le cadavre de ton vampire. 32. Une nuit que j'étais près d'une affreuse juive.
Une nuit que j'étais près d'une affreuse juive, comme au long d'un cadavre un cadavre étendu, je me pris à songer près de ce corps vendu à la triste beauté dont mon désir se prive. Je me représentais sa majesté native, son regard de vigueur et de grâce armée, ses cheveux qui lui font un casque parfumé, et dont le souvenir pour l'amour me ravive. Car j'eusse avec ferveur baisé ton noble corps, et depuis tes pieds frais jusqu'à tes noires tresses déroulé le trésor des profondes caresses, si, quelque soir, d'un pleur obtenu sans effort tu pouvais seulement, ô reine des cruels, obscurcir la splendeur de tes froides prunelles. 33. Remords posthume, lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, au fond d'un monument construit en marbre noir, et lorsque tu n'auras, pour alcôve et manoir qu'un caveau pluvieux, et qu'une fosse creuse, quand la pierre, opprimant ta poitrine peureuse et tes flancs qu'assouplit un charmant nonchaloir, empêchera ton cœur de battre et de vouloir, et tes pieds de courir leur course aventureuse, le tombeau, confident de mon rêve infini, car le tombeau toujours comprendra le poète durant ces grandes nuits d'où le somme est banni, te dira, que vous sert, courtisane imparfaite, de n'avoir pas connu ce que pleurent les morts, et le ver rongera ta peau comme un remords. 34. Le chat, viens, mon beau chat, sur mon cœur amoureux, retiens les griffes de ta patte, et laisse-moi plonger dans tes beaux yeux, mêlés de métal et d'agate. Lorsque mes doigts caressent à loisir ta tête et ton dos élastique, et que ma main enivre du plaisir de palper ton corps électrique, je vois ma femme en esprit. Son regard, comme le tien, aimable bête, profond et froid, coupe et fend comme un dard, et, des pieds jusqu'à la tête, un air subtil, un dangereux parfum nageut autour de son corps brun. 35. Duel-homme, deux guerriers ont couru l'un sur l'autre. Leurs armes ont éclaboussé l'air de lueur et de sang. Ces jeux, ces cliquetis du fer sont les vacarmes d'une jeunesse en proie à l'amour vagissant. Les glaives sont brisés, comme notre jeunesse, ma chère, mais les dents, les ongles acérés, vengent bientôt l'épée et la dague traîtresse, aux fureurs des cœurs mûrs par l'amour ulcéré. Dans le ravin hanté des chapards et des onces nos héros, s'étreignant méchamment, ont roulé, et leur peau fleurira l'aridité des ronces. Ce gouffre, c'est l'enfer de nos amis peuplés. Roulons y sans remords, Amazonie inhumaine, afin d'éterniser l'ardeur de notre haine. 36. Le balcon, mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, ô toi, tous mes plaisirs, ô toi, tous mes devoirs. Tu te rappelleras la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs, mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses. Les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, et les soirs au balcon, voilés de vapeur rose, que ton sein m'était doux, que ton cœur m'était bon. Nous avons dit souvent d'impérissables choses les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. En me penchant vers toi, reine des adorés, je croyais respirer le parfum de ton sang, que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison, et mes yeux dans le noir devinaient tes prunelles, et je buvais ton souffle, ô douceur, ô poison, et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses, et revis mon passé blotti dans tes genoux. Car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses ailleurs, quand ton cher corps et quand ton cœur si doux? Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Ces serments, ces parfums, ces baisers infinis, renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes, comme montent au ciel les soleils rajeunis après s'être lavés au fond des mers profondes, au serment, au parfum, au baiser infini? 37. Le possédé, le soleil s'est couvert d'un crêpe. Comme lui, aux lunes de ma vie, emmitoufle toi d'ombre, dors ou fume à ton gré, soit muette, soit sombre, et plonge tout entière au gouffre de l'ennui. Je t'aime ainsi. Pourtant, si tu veux aujourd'hui, comme un astre éclipsé qui sort de la pénombre, te pavaner, au lieu que la folie encombre, c'est bien, charmant poignard, jaillis de ton étui, allume ta prunelle à la flamme des lustres. Allume le désir dans les regards des rustres, tout de toi mes plaisirs, morbides ou pétulants, sois ce que tu voudras, nuit noire, rouge aurore. Il n'est pas une fibre en tout mon corps tremblant qui ne crie. Ô mon cher Belzébuth, je t'adore. 38. Un fantôme, les ténèbres. Dans les caveaux d'insondable tristesse où le destin m'a déjà relégué, où jamais n'entre un rayon rose et gai, où,
seul avec la nuit, maussade hôtesse, je suis comme un peintre qu'un dieu moqueur condamne à peindre, hélas. Sur les ténèbres, où, cuisinier aux appétits funèbres, je fais bouillir et je mange mon cœur, par instant brille, et s'allonge, et s'étale un spectre fait de grâce et de splendeur. À sa rêveuse allure orientale, quand il atteint sa totale grandeur, je reconnais ma belle visiteuse, c'est, elle, noire et pourtant lumineuse. 2. Le parfum. Lecteur, as-tu quelquefois respiré avec ivresse et langue gourmandise ce grain d'encens qui remplit une église, ou d'un sachet le musc invétéré? Charme profond, magique, dont nous grise dans le présent le passé restauré. Ainsi l'amant sur un corps adoré du souvenir cueille la fleur exquise 49 de ses cheveux élastiques et lourds, vivant sachet, encensoir de l'alcôve, une senteur montait, sauvage et fauve, et des habits, mousseline ou velours, tout imprégné de sa jeunesse pure, se dégageait un parfum de fourrure. 3. Le cadre. Comme un beau cadre ajoute à la peinture, bien qu'elle soit d'un pinceau très vanté, je ne sais quoi d'étrange et d'enchanté en l'isolant de l'immense nature, ainsi bijoux, meubles, métaux, dorures, s'adaptaient juste à sa rare beauté. Rien n'offusquait sa parfaite clarté, et tout semblait lui servir de bordure. Mais Mionne eût dit parfois qu'elle croyait que tout voulait l'aimer, elle noyait sa nudité voluptueusement dans les baisers du satin et du linge, et, lente ou brusque, à chaque mouvement montrait la grâce enfantine du singe. 4. Le portrait, la maladie et la mort font des cendres de tout le feu qui pour nous flamboya. De ces grands yeux si fervents et si tendres, de cette bouche où mon cœur se noya, de ces baisers puissants comme un dictame, de ces transports plus vifs que des rayons, 50 que reste-t-il, ces affreux, ô mon âme, rien qu'un dessin fort pâle, aux 3 crayons, qui, comme moi, meurt dans la solitude, et que le temps, injurieux vieillard, chaque jour frotte avec son aile rude. Noir assassin de la vie et de l'art, tu ne tueras jamais dans ma mémoire celle qui fut mon plaisir et ma gloire. 39. Je te donne ces vers afin que si mon nom, je te donne ces vers afin que si mon nom aborde heureusement aux époques lointaines, et fait rêver un soir les cervelles humaines, vaisseau favorisé par un grand aquilon, ta mémoire, pareille aux fables incertaines, fatigue le lecteur ainsi qu'un tympanon, et par un fraternel et mystique chaînon reste comme pendu à mes rimes, hautaines, être maudit à qui, de l'abîme profond jusqu'au plus haut du ciel, rien, hors moi, ne répond. Ô toi qui, comme une ombre à la trace éphémère, foule, d'un pied léger et d'un regard serein les stupides mortels qui t'ont jugé amer, statue aux yeux de jet, grand ange au front d'airain, 40. Semper et ADM. D'où vous vient, disiez-vous, cette tristesse étrange, montant comme la mer sur le roc noir et nu, quand notre cœur a fait une fois sa vendange. Vivre est un mal, c'est un secret de tout connu, une douleur très simple et non mystérieuse, et, comme votre joie, éclatante pour tous. Cessez donc de chercher, aux belles curieuses, et bien que votre voix soit douce, taisez-vous, ignorante, âme toujours ravie, bouche au rire enfantin, plus encore que la vie, la mort nous tient souvent par des liens subtils. Laissez mon cœur s'enivrer d'un mensonge, plongez dans vos beaux yeux comme dans un beau songe, et sommeillez longtemps à l'ombre de vos cils. 41 tout entière. Le démon, dans ma chambre haute, ce matin, est venu me voir, et, tâchant à me prendre en faute, me dit, je voudrais bien savoir, parmi toutes les belles choses dont il fait son enchantement, parmi les objets noirs ou roses, qui composent son corps charmant, quel est le plus doux? Ô mon âme, tu répondis élaboré, puisqu'en elle tout est dictame, rien ne peut être préféré, lorsque tout me ravit, j'ignore si quelque chose me séduit. Elle éblouit comme l'aurore et console comme la nuit, et l'harmonie est trop exquise, qui gouverne tout son beau corps, pour que l'impuissante analyse en note les nombreux accords. Aux métamorphoses mystiques de tous mes sens fondus en un, son haleine fait la musique, comme sa voix fait le parfum. 42. Que diras-tu ce soir, pauvre âme solitaire? Que diras-tu ce soir, pauvre âme solitaire? Que diras-tu, mon cœur autrefois flétri, à la très belle, à la très bonne, à la très chère, dont le regard divin t'a soudain refleuri? Nous mettrons notre orgueil à chanter ses louanges, rien ne vaut la douceur de son autorité, sa chair spirituelle a le parfum des anges,
et son œil nous revêt d'un habit de clarté. Que ce soit dans la nuit et dans la solitude, que ce soit dans la rue et dans la multitude, son fantôme dans l'air danse comme un flambeau. Parfois il parle et dit « Je suis belle, et j'ordonne que pour l'amour de moi vous n'aimiez que le beau. Je suis l'ange gardien, la muse et la madone. » 43 Le flambeau vivant. Il marche devant moi, ses yeux pleins de lumière, qu'un ange très savant a sans doute aimanté. Il marche, ces divins frères qui sont mes frères, secouant dans mes yeux leur feu diamanté. Me sauvant de tout piège et de tout péché grave, ils conduisent mes pas dans la route du beau. Ils sont mes serviteurs, et je suis leur esclave. Tout mon maître obéit à ce vivant flambeau. Charmant yeux, vous brillez de la clarté mystique qu'ont les cierges brûlant en plein jour. Le soleil rougit, mais n'éteint pas leur flamme fantastique. Ils célèbrent la mort, vous chantez le réveil. Vous marchez en chantant le réveil de mon âme, astre dont nul soleil ne peut flétrir la flamme. 44. Réversibilité. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis et les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine, les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal rappel, et de nos facultés se fait le capitaine. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine. Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres, qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés, s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres. Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres. Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides, et la peur de vieillir, et ce hideux tourment de lire la secrète horreur du dévouement dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides. Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides. Ange plein de bonheur, de joie et de lumière, David mourant aurait demandé la santé aux émanations de ton corps enchanté, mais de toi je n'implore, ange, que tes prières, ange plein de bonheur, de joie et de lumière. 45. Confession. Une fois, une seule, aimable et douce femme, à mon bras votre bras poli s'appuya sur le fond ténébreux de mon âme, ce souvenir n'est point pâli, il était tard. Ainsi qu'une médaille neuve la pleine lune s'étalait, et la solennité de la nuit, comme un fleuve, sur Paris dormant ruisselait, et le long des maisons, sous les portes cochères, des chats passaient furtivement, l'oreille au guet, ou bien, comme des ombres chères, nous accompagnaient lentement. Tout à coup, au milieu de l'intimité libre et close, à la pâle clarté de vous, riche et sonore instrument où ne vibre que la radieuse gaieté de vous, claire et joyeuse, ainsi qu'une fanfare dans le matin étincelant, une note plaintive, une note bizarre s'échappa, tout en chancelant comme une enfant chétive, horrible, sombre, immonde, dont sa famille rougirait, et qu'elle aurait longtemps, pour la cacher au monde, dans un caveau mis au secret. Pauvre ange, elle chantait, votre note criarde, que rien ici-bas n'est certain, et que toujours, avec quelque soin qu'il se farde, se trahit l'égoïsme humain, que c'est un dur métier que d'être belle femme, et que c'est le travail banal 58 de la danseuse folle et froide, qui se pâme dans un sourire machinal, que bâtir sur les cœurs est une chose sotte, que tout craque, amour et beauté, jusqu'à ce que l'oubli les jette dans sa hotte pour les rendre à l'éternité. J'ai souvent évoqué cette lune enchantée, ce silence et cette langueur, et cette confidence horrible chuchotée au confessionnal du cœur. 46. L'aube spirituelle. Quand chez les débauchés l'aube blanche et vermeille entre en société de l'idéal rongeur, par l'opération d'un mystère vengeur, dans la brute assoupie un ange se réveille. Des cieux spirituels l'inaccessible azur, pour l'homme terrassé qui rêve encore et souffre, s'ouvre et s'enfonce, avec l'attirance du gouffre. Ainsi, chère déesse, être lucide et pur, sur les débris fumeux des stupides orgies ton souvenir plus clair, plus rose, plus charmant, à mes yeux agrandi voltige incessamment. Le soleil a noirci la flamme des bougies. Ainsi, toujours vainqueur, ton fantôme est pareil, âme resplendissante, à l'immortel soleil. 47. Harmonie du soir. Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir, les sons, les parfums tournent, dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige.
Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir, le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, valse mélancolique et langoureux vertige, le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre, qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir, le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige, un cœur tendre, qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige ton souvenir en moi lui comme un ostensoir. 48. Le flacon, il est de fort parfum pour qui toute matière est poreuse. On dirait qu'il pénètre le verre. En ouvrant un coffret venu de l'Orient dont la serrure grince et rechigne en criant, ou dans une maison déserte quelque armoire pleine de l'âcre odeur des temps, poudreuse et noire, parfois on trouve un vieux flacon qui se souvient, d'où jaillit toute vive une âme qui revient. 1000 pensées dormaient, chrysalides funèbres, frémissant doucement dans les lourdes ténèbres, qui dégagent leur aile et prennent leur essor, teintés d'azur, glacés de rose, lamés d'or. Voilà le souvenir enivrant qui voltige dans l'air troublé. Les yeux se ferment, le vertige saisit l'âme vaincue et la pousse à deux mains vers un gouffre obscurci de miasmes humains. Il la terrasse au bord d'un gouffre séculaire, où, Lazare odorant déchirant son suaire, se meut dans son réveil le cadavre spectral d'un vieil amour ranci, charmant et sépulcral. Ainsi, quand je serai perdu dans la mémoire des hommes, dans le coin d'une sinistre armoire, quand on m'aura jeté, vieux flacon désolé, décrépit, poudreux, sale, abject, visqueux, fêlé. Je serai ton cercueil, aimable pestilence, le témoin de ta force et de ta virulence, cher poison préparé par les anges, liqueur qui me ronge, ô la vie et la mort de mon cœur. 49. Le poison, le vin sait revêtir le plus sordide bouche d'un luxe miraculeux, et fait surgir plus d'un portique fabuleux, dans l'or de sa vapeur rouge, comme un soleil couchant dans un ciel nébuleux l'opium agrandit ce qui n'a pas de borne, allonge l'illimité, approfondit le temps, creuse la volupté, et de plaisir noir et morne remplit l'âme au-delà de sa capacité. Tout cela ne vaut pas le poison qui découle de tes yeux verts, lac où mon âme tremble et se voit à l'envers. Mes songes viennent en foule pour se désaltérer à ces gouffres amers. Tout cela ne vaut pas le terrible prodige de ta salive qui mord, qui plonge dans l'oubli mon âme sans remords, et, charriant le vertige, la route défaillante aux rives de la mort. 50. Ciel brouillé, on dirait ton regard d'une vapeur couvert, ton œil mystérieux est-il bleu, gris ou vert, alternativement tendre, rêveur, cruel, réfléchit l'indolence et la pâleur du ciel. Tu rappelles ces jours blancs, tièdes et voiles, qui font se fondre en pleurs les cœurs ensorcelés, quand agités d'un mal inconnu qui les tord, les nerfs trop éveillés raillent l'esprit qui dort. Tu ressembles parfois à ces beaux horizons qu'allumant les soleils des brumeuses saisons comme tu resplendis, paysages mouillés, qu'enflammant les rayons tombant d'un ciel brouillé. Aux femmes dangereuses, aux séduisants climats, adorerai-je aussi ta neige et vos frimas, et saurai-je tirer de l'implacable hiver des plaisirs plus aigus que la glace et le fer. 51. Le chat, dans ma cervelle se promène, ainsi qu'en son appartement, un beau chat fort, doux et charmant. Quand il miaule, on l'entend à peine, tant son timbre est tendre et discret, mais que sa voix s'apaise ou gronde, elle est toujours riche et profonde. C'est là son charme et son secret. Cette voix qui perle et qui filtre dans mon fond le plus ténébreux, me remplit comme un verre nombreux et me réjouit comme un filtre. Elle endort les plus cruels mots et contient toutes les extases. Pour dire les plus longues phrases, elle n'a pas besoin de mots. Non, il n'est pas d'archet qui morde sur mon cœur, parfait instrument, et fasse plus royalement chanter sa plus vibrante corde, que ta voix, chat mystérieux, chat séraphique, chat étrange, en qui tout est, comme en un ange, aussi subtil qu'harmonieux. 2. De sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux, qu'un soir 65 joules en fut embaumé, pour l'avoir caressé une fois, rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu, il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fée, est-il Dieu, quand mes yeux, vers ce chat que j'aime tiré comme par un aimant, se retournent docilement, et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement le feu de ses prunelles pâles, clairs fanaux, vivantes opales,
qui me contemple fixement. 52. Le beau navire. Je veux le raconter, ô molle enchanteresse, les diverses beautés qui par ta jeunesse. Je veux te peindre ta beauté, où l'enfance s'allie à la maturité. Quand tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile, et va roulant suivant un rythme doux et paresseux et lent. Sur ton cou large et rond, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec d'étranges grâces. D'un air placide et triomphant tu passes ton chemin, majestueux enfant. Je veux te raconter, ô molle enchanteresse, les diverses beautés qui par ta jeunesse. Je veux te peindre ta beauté, où l'enfance s'allie à la maturité. Ta gorge, qui s'avance et qui pousse la moire, ta gorge triomphante est une belle armoire dont les panneaux bombés éclairent comme les boucliers accrochent des éclairs. Bouclier provoquant, armé de pointes roses, armoire à doux secrets, pleine de bonnes choses, de vin, de parfums, de liqueurs qui feraient délirer les cerveaux et les cœurs. Quand tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile, et va roulant suivant un rythme doux et paresseux et lent. Tes nobles jambes, sous les volants qu'elles chassent, tourmentent les désirs obscurs et les agacent, comme de sorcières qui font tourner un filtre noir dans un vase profond. Tes bras, qui se joueraient des précoces Hercules, sont des boas luisants les solides émules, faits pour serrer obstinément, comme pour l'imprimer dans ton cœur, ton amant. Sur ton cou large et rond, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec d'étranges grâces. D'un air placide et triomphant tu passes ton chemin, majestueux enfant. 53. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir au pays, qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. 54. L'irréparable. Pouvons-nous étouffer le vieux, le lent remords, qui vit, s'agite et se tortille, et se nourrit de nous comme le ver des morts, comme du chêne la chenille. Pouvons-nous étouffer l'implacable remords? Dans quel filtre, dans quel vin, dans quelle tisane noierons-nous ce vieil ennemi, destructeur et gourmand comme la courtisane, patient comme la fourmi? Dans quel filtre, dans quel vin, dans quelle tisane, dis-le, belle sorcière, oh, dis, si tu le sais, à cet esprit comblé d'angoisse et pareil aux mourants qu'écrasent les blessés, que le sabot du cheval froisse, dis-le, belle sorcière, oh, dis, si tu le sais, à cet agonisant que le loup déjà flaire et que surveille le corbeau, à ce soldat brisé, s'il faut qu'il désespère d'avoir sa croix et son tombeau, ce pauvre agonisant que déjà le loup flaire, peut en illuminer un ciel bourbeux et noir, peut en déchirer des ténèbres plus denses que la poix, sans matin et sans soir, sans astre, sans éclair funèbre, peut en illuminer un ciel bourbeux et noir. L'espérance qui brille au carreau de l'auberge est soufflée, est morte à jamais, sans lune et sans rayon, trouvée où l'on héberge les martyrs d'un chemin mauvais. Le diable a tout éteint au carreau de l'auberge. Adorable sorcière, aimes-tu les damnés? Dis, connais-tu l'irrémissible? Connais-tu le remords? Aux traits empoisonnés, à qui notre cœur sert de cible. Adorable sorcière, aimes-tu les damnés? L'irréparable ronge avec sa dent maudite notre âme, piteux monument, et souvent il attaque, ainsi que le termite, par la base le bâtiment. L'irréparable ronge avec sa dent maudite. J'ai vu parfois, au fond d'un théâtre banal qu'enflammait l'orchestre sonore, une fée allumée dans un ciel infernal une miraculeuse aurore. J'ai vu parfois au fond d'un théâtre banal un être, qui n'était que lumière, or et gaz, terrasser l'énorme Satan, mais mon cœur,
que jamais ne visite l'extase, est un théâtre où l'on attend toujours, toujours en vain, l'être aux ailes de gaz. 55. Causerie. Vous êtes un beau ciel d'automne, clair et rose, mais la tristesse en moi monte comme la mer, et laisse, en refluant, sur ma lèvre morose le souvenir cuisant de son limon amer. Ta main se glisse en vain sur mon sein qui se pâme. Ce qu'elle cherche, ami, est un lieu saccagé par la griffe et la dent féroce de la femme. Ne cherchez plus mon cœur. Les bêtes l'ont mangé mon cœur, est un palais flétri par la cohue. On s'y saoule, on s'y tue, on s'y prend aux cheveux. Un parfum nage autour de votre gorge nue. Ô beauté, dur fléau des âmes, tu le veux, avec tes yeux de feu, brillants comme des fêtes, calcinent ces lambeaux qu'ont épargnés les bêtes. 56. Chant d'automne. 1. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et, comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd, mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grand date un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. 2. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui m'est amer, et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant aimez-moi, tendre cœur, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant amant ou sœur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. 74A. Laissez-moi mon front posé sur vos genoux, goûter, en regrettant l'été blanc et torride, de l'arrière-saison le rayon jaune et doux. 57. À une madone. Ex voto dans le goût espagnol, je veux bâtir pour toi, madone, ma maîtresse, un hôtel souterrain au fond de ma détresse, et creuser dans le coin le plus noir de mon cœur, loin du désir mondain et du regard moqueur, une niche, d'azur et d'or tout émaillé, où tu te dresseras, statue émerveillée. Avec mes vers polis, treillis d'un pur métal savamment constellé de rimes de cristal, je ferai pour ta tête une énorme couronne, et dans ma jalousie, ô mortelle madone, je saurai te tailler un manteau, de façon barbare, roi des lourds, et doublé de soupçons, qui, comme une guérite, enfermera tes charmes, non de perles brodées, mais de toutes mes larmes. Ta robe, ce sera mon désir, frémissant, onduleux, mon désir qui monte et qui descend, aux pointes se balance, au vallon se repose, et revêt d'un baiser tout ton corps blanc et rose. Je te ferai de mon respect de beaux souliers de satin, par tes pieds divins humiliés, qui, les emprisonnant dans une molle étreinte, comme un moule fidèle en garderont l'empreinte. Si je ne puis, malgré tout mon art diligent, pour marchepied tailler une lune d'argent, je mettrai le serpent qui me mord les entrailles sous tes talons, afin que tu foules les rails, reine victorieuse et féconde en rachat, ce monstre tout gonflé de haine et de crachat. Tu verras mes pensées, rangées comme les cierges devant l'autel fleuri de la reine des vierges, étoilant de reflets le plafond peint en bleu, te regarder toujours avec des yeux de feu. Et comme tout en moi te chérit et t'admire, tout se fera benjoin, encens, oliban, myrrhe, et sans cesse vers toi, sommet blanc et neigeux, en vapeur montera mon esprit orageux. Enfin, pour compléter ton rôle de mari, et pour mêler l'amour avec la barbarie, volupté noire, dès sept péchés capitaux, bourreau plein de remords, je ferai cette couteau bien affilé, et, comme un jongleur insensible, prenant le plus profond de ton amour pour cible, je les planterai tous dans ton cœur pantelant, dans ton cœur sanglotant, dans ton cœur ruisselant. 58. Chanson d'après-midi. Quoique tes sourcils méchants te donnent un air étrange qui n'est pas celui d'un ange, sorcière aux yeux alléchants, je l'adore, ô ma frivole, ma terrible passion, avec la dévotion du prêtre pour son idole. Le désert et la forêt embaument tes tresses rudes, ta tête a les attitudes de l'énigme et du secret. Sur ta chair le parfum rôde, comme autour d'un encensoir,
Tu charmes comme le soir, nymphe ténébreuse et chaude. Les filtres les plus forts ne valent pas ta paresse, et tu connais la caresse qui fait revivre les morts. Tes hanches sont amoureuses de ton dos et de tes seins, et tu ravis les coussins par tes poses langoureuses. Quelquefois, pour apaiser ta rage mystérieuse, tu prodigues, sérieuse, la morsure et le baiser, tu me déchires, ma brune, avec un rire moqueur, et puis tu mets sur mon cœur ton œil doux comme la lune. Sous les souliers de satin, sous les charmants pieds de soie, moi, je mets ma grande joie, mon génie et mon destin, mon âme par toi guérie, par toi, lumière et couleur. Explosion de chaleur dans ma noire Sibérie. 59. Sisina. Imaginez Diane en galant équipage, parcourant les forêts ou battant les halliers, cheveux et gorge au vent, s'enivrant de tapage, superbe et défiant les meilleurs cavaliers. Avez-vous vu Théroigne, amante du carnage, excitant à l'assaut un peuple sans souliers, la joue et l'œil en feu, jouant son personnage, et montant, sabre au poing, les royaux escaliers, telle la Sisina, mais la douce guerrière à l'âme charitable autant que meurtrière. Son courage, affolé de poudre et de tambour, devant les suppliants s'émettre bas les armes, et son cœur, ravagé par la flamme, a toujours, pour qui s'en montre digne, un réservoir de larmes. 60. Franciscae mea eulode. Novite cantabo cordi, au novel tom colludi in solitudine cordis. Esto certi implicata, au femina delicata per quam solventur peccata. Sicu beneficum let, aurea muscula de te, cae imbuta et magnete. Comme vitiorum, tempesta turbaba omne semita, apparuisti, deta, velustella salutari in naufragi amari. Suspendam cor tuisari. Piscina plena virtuti, font aeternae juventuti, labri vocem redmuti. Coerat spurcom, cremasti, corudius, exaecasti, côte de bile, confirmasti. In feime mea taberna, in nocte mea lucerna. Rectum semper cuberna. Adanum vir viribus, dulce balneum suavibu ingantatum odoribus. Neo circa limbomica, o castitati lorica, aquatincta seraphica, patra gemi corusca, panis salsu, molliesca, divinum vinum, francisca. 61, à une dame créole. Au pays parfumé que le soleil caresse, j'ai connu, sous un des d'arbres tout empourpré, et de palmiers d'où pleut sur les yeux la paresse, une dame créole au charme ignoré. Son teint est pâle et chaud, la brune enchanteresse a dans le cou des airs noblement maniérés, grande et svelte en marchant comme une chasseresse, son sourire est tranquille et ses yeux assurés. Si vous alliez, madame, au vrai pays de gloire, sur les bords de la Seine ou de la Verte Loire, belle digne d'orner les antiques manoirs, vous feriez, à l'abri des ombreuses retraites, germer 1000 sonnets dans le cœur des poètes, que vos grands yeux rendraient plus soumis que vos noirs. 62. Muesta et Erabinda. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe, loin du noir océan de l'immondité, vers un autre océan où la splendeur éclate, bleu, clair, profond, ainsi que la virginité. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe, la vaste mer, console nos labeurs. Quel démon a doté la mer, rauque chanteuse qu'accompagne l'immense orgue des vents grondeurs, de cette fonction sublime de berceuse. La mer, la vaste mer, console nos labeurs. Emporte-moi, wagon. Enlève-moi, frégate. Loin, loin, ici la boue est faite de nos pleurs. Est-il vrai que parfois le triste cœur d'Agathe dise, loin des remords, des crimes, des douleurs, emporte-moi, wagon, enlève-moi, frégate. Comme vous êtes loin, paradis parfumé, où sous un clair azur tout n'est qu'amour et joie, où tout ce que l'on aime est digne d'être aimé, où dans la volupté pur le cœur se noie. Comme vous êtes loin, paradis parfumé. Mais le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrant derrière les collines, avec les brocs de vin, le soir, dans les bosquets, mais le vert paradis des amours enfantines, l'innocent paradis, plein de plaisirs furtifs, est-il déjà plus loin que l'Inde et que la Chine? Peut-on le rappeler avec des cris plaintifs et l'animer encore d'une voix argentine, l'innocent paradis plein de plaisirs furtifs?
63. Le revenant, comme les anges à l'œil fauve, je reviendrai dans ton alcôve et vers toi glisserai sans bruit avec les ombres de la nuit, et je te donnerai, ma brune, des baisers froids comme la lune et des caresses de serpent autour d'une fosse rampant. Quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide, où jusqu'au soir il fera froid, comme d'autres par la tendresse, sur ta vie et sur ta jeunesse, moi, je veux régner par l'effroi. 64. Sonnet d'automne. Ils me disent, tes yeux clairs comme le cristal. Pour toi, bizarrement, quel est donc mon mérite? Sois charmante et tais-toi. Mon cœur, que tout irrite, excepté la candeur de l'antique animal, ne veut pas te montrer son secret infernal. Berceuse dont la main au long sommeil m'invite, ni sa noire légende, avec la flamme écrite. Je hais la passion et l'esprit me fait mal, aimons-nous doucement. L'amour dans sa guérite, ténébreux, embusqué, bande son arc fatal. Je connais les engins de son vieil arsenal. Crime, horreur et folie, opale marguerite. Comme moi, n'es-tu pas un soleil automnal, ô ma si blanche, ô ma si froide marguerite. 65. Tristesse de la lune. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté, sur de nombreux coussins, qui d'une main distraite et légère caresse avant de s'endormir le contour de ses seins, sur le dos satiné des molles avalanches, mourantes. Elle se livre aux longues pâmoisons, et promène ses yeux sur les visions blanches qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, au reflet irisé comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur loin des yeux du soleil. 66. Les chats, les amoureux fervents et les savants austères aiment également, dans leur mûre saison, les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui comme sont frileux et comme sédentaires. Amis de la science, de la volupté, ils cherchent le silence et l'horreur des ténèbres. L'érèbe les eût pris pour ces coursiers funèbres, s'ils pouvaient au servage incliner leur fierté. Ils prennent en songeant les nobles attitudes des grands sphinx allongés au fond des solitudes, qui semblent s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques et des parcelles d'or, ainsi qu'un sable fin, étoilent vaguement leurs prunelles mystiques. 67. Les hiboux, sous les ifs noirs qui les abritent, les hiboux se tiennent rangés, ainsi que des dieux étrangers, dardant leur œil rouge. Ils méditent. Sans remuer, ils se tiendront jusqu'à leur mélancolique, où, poussant le soleil oblique, les ténèbres s'établiront. Leur attitude aux sages enseigne qu'il faut en ce monde qu'ils craignent le tumulte et le mouvement. L'homme ivre du nombre qui passe porte toujours le châtiment d'avoir voulu changer de place. 68. La pipe, je suis la pipe d'un auteur. On voit, à contempler ma mine d'abyssinienne, ou de Catherine, que mon maître est un grand fumeur. Quand il est comblé de douleur, je fume comme la chaumine où se prépare la cuisine pour le retour du laboureur. J'enlace et je berce son âme dans le réseau mobile et bleu qui monte de ma bouche en feu, et je roule un puissant dictame qui charme son cœur et guérit de ses fatigues son esprit. 69. La musique. La musique souvent me prend comme une mère. Vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther, je mets à la voile la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le dos des flots amoncelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre. Le bon vent, la tempête et ses convulsions sur l'immense gouffre me bercent. D'autres fois, calme plat, grand miroir de mon désespoir. 70. Sépulture. Si par une nuit lourde et sombre un bon chrétien, par charité, derrière quelques vieux décombres enterre votre corps vanté, à l'heure où les chastes étoiles ferment leurs yeux appesantis, l'araignée y fera ses toiles, et la vipère ses petits. Vous entendrez toute l'année sur votre tête condamner les cris lamentables des loups et des sorcières faméliques, les ébats des vieillards lubriques, et les complots des noirs filous. 71. Une gravure fantastique. Ce spectre singulier n'a pour toute toilette, grotesquement campé sur son front de squelette, qu'un diadème affreux sentant le carnaval. Sans éperon, sans fouet, il essouffle un cheval, fantôme comme lui, rosse apocalyptique, qui bave des naseaux comme un épileptique. Au travers de l'espace, ils s'enfoncent tous deux,
et foule l'infini d'un sabot hasardeux. Le cavalier promène un sabre qui flamboie sur les foules sans nom que sa monture broie, et parcourt, comme un prince inspectant sa maison, le cimetière immense et froid, sans horizon, où gisent, aux lueurs d'un soleil blanc et terne, les peuples de l'histoire ancienne et moderne. 72. Le mort joyeux. Dans une terre grasse et pleine d'escargots, je veux creuser moi-même une fosse profonde, où je puisse à loisir étaler mes vieux os, et dormir dans l'oubli comme un requin dans l'onde. Je hais les testaments, et je hais les tombeaux, plutôt que d'implorer une larme du monde, vivant. J'aimerais mieux inviter les corbeaux à saigner tous les bouts de ma carcasse immonde. Ô vers, noirs compagnons sans oreilles et sans yeux, voyez venir, à vous un mort libre et joyeux, philosophe viveur, fils de la pourriture, à travers ma ruine allez donc sans remords, et dites-moi s'il est encore quelque torture pour ce vieux corps sans âme et mort parmi les morts. 73. Le tonneau de la haine. La haine est le tonneau des pâles d'Anaïde. La vengeance éperdue aux bras rouges, et fort à beau précipiter dans ces ténèbres vides de grands seaux pleins du sang et des larmes des morts. Le démon fait des trous secrets à ses abîmes, par où fuiraient 1000 ans de sueur et d'efforts, quand même elle saurait ranimer ses victimes, et pour les pressurer ressusciter leur corps. La haine est un ivrogne au fond d'une taverne, qui sent toujours la soif naître de la liqueur, et se multiplier comme l'hydre de l'Erne. Mais les buveurs heureux connaissent leur vainqueur, et la haine est vouée à ce sort lamentable de ne pouvoir jamais s'endormir sous la table. 74. La cloche fêlée, il est amer et doux, pendant les nuits d'hiver, d'écouter, près du feu qui palpite et qui fume, les souvenirs lointains lentement s'élever au bruit des carillons, qui chantent dans la brume. Bienheureuse la cloche au gosier vigoureux qui, malgré sa vieillesse, alerte et bien portante, jette fidèlement son cri religieux, ainsi qu'un vieux soldat qui veille sous la tente. Moi, mon âme est fêlée, et lorsqu'on ses ennuis, elle veut de ses chants peupler l'air froid des nuits. Il arrive souvent que sa voix affaiblie semble le râle, épais d'un blessé qu'on oublie au bord d'un lac de sang, sous un grand tas de morts, et qui meurt, sans bouger, dans d'immenses efforts. 75. Spleen. Pluviose, irrité contre la ville entière. De son urne à grand flot verse un froid ténébreux, au pâle habitant du voisin cimetière, et la mortalité sur les faubourgs brumeux. Mon chat sur le carreau cherchant une litière agite sans repos son corps maigre et galeux. L'âme d'un vieux poète erre dans la gouttière, avec la triste voix d'un fantôme frileux. Le bourdon se lamente, et la bûche, enfumée, accompagne en fossé la pendule enrhumée. Cependant, quand un jeu plein de sales parfums, héritage fatal d'une vieille hydropique, le beau valet de cœur et la dame de pique causent sinistrement de leurs amours défunts. 76. Spleen. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroirs encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau, qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de l'envers, où ils s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles boucliers, seuls, respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, aux matières vivantes, qu'un granit entourait d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. 77. Spleen. Je suis comme le roi d'un plus vieux, riche, mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui, de ses précepteurs méprisant les courbettes, s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier, ni faucon, ni son peuple mourant en face du balcon. Du bouffon favori la grotesque balade ne distrait plus le front de ce cruel malade, son lit fleur-de-lysée se transforme en tombeau, et les dames d'Atour, pour qui tout prince est beau, ne savent plus trouver d'impudique toilette pour tirer un souris de ce jeune squelette. Le savant qui lui fait de l'or n'a jamais pu de son être extirper l'élément corrompu, et dans ces bains de sang qui des Romains nous viennent,
et dont sur leurs vieux jours les puissants se souviennent, il n'a su réchauffer ce cadavre hébété, où coule, au lieu de sang l'eau verte du l'été. 78. Spleen. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie au long ennui, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide, et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux, des cloches tout à coup sautent avec furie, et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme l'espoir, vaincu, pleure, et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné plante son drapeau noir. 79. Obsession. Grand bois, vous m'effrayez comme des cathédrales. Vous hurlez comme l'orgue, et dans nos cœurs maudits, chambre d'éternel deuil où vibrent de vieux râles, répondent les échos de vos de profundis. Je te hais, océan. Tes bonds et tes tumultes, mon esprit les retrouve en lui, ce rire amer de l'homme vaincu, plein de sanglots et d'insultes, je l'entends dans le rire énorme de la mer. Comme tu me plairais aux nuits, sans ces étoiles dont la lumière parle un langage connu, car je cherche le vide, et le noir, et le nu. Mais les ténèbres sont elles-mêmes d'étoiles où vivent, jaillissant de mon œil par milliers, des êtres disparus au regard familier. 80. Le goût du néant. Morne esprit, autrefois amoureux de la lutte, l'espoir, dont l'éperon attisait ton ardeur, ne veut plus t'enfourcher. Couche-toi sans pudeur, vieux cheval, dont le pied à chaque obstacle bute. Résigne-toi, mon cœur, dors ton sommeil de brute. Esprit vaincu, fourbu. Pour toi, vieux maraudeur, l'amour n'a plus de goût, non plus que la dispute. Adieu donc, chant du cuivre et soupir de la flûte. Plaisir. Ne tentez plus un cœur sombre et boudeur. Le printemps adorable a perdu son odeur, et le temps m'engloutit minute par minute, comme la neige immense un corps pris de roideur. Je contemple d'en haut le globe en sa rondeur, et je n'y cherche plus l'abri d'une cahute. Avalanche, veux-tu m'emporter dans ta chute? 81. Alchimie de la douleur, l'un t'éclaire avec son ardeur, l'autre en toi met son deuil, nature. Ce qui dit à l'un, sépulture, dit à l'autre, vie et splendeur. Hermès inconnu qui m'assiste et qui toujours m'intimida, tu me rends l'égal de Midas, le plus triste des alchimistes, par toi je change l'or en fer, et le paradis en enfer. Dans le suaire des nuages, je découvre un cadavre cher, et sur les célestes rivages je bâtis de grands sarcophages. 82. Horreur sympathique. De ce ciel bizarre et livide, tourmenté comme ton destin, quelle pensée dans ton âme vide descend? Réponds, libertin. Insatiablement avide de l'obscur et de l'incertain, je ne geindrai pas comme Ovide chassé du paradis latin. Cieux déchirés comme des grèves, on vous se mire mon orgueil. Vos vastes nuages en deuil sont les corbillards de mes rêves, et vos lueurs sont le reflet de l'enfer, où mon cœur se plaît. 83. Léoton Timorouméno, je te frapperai sans colère et sans haine, comme un boucher, comme Moïse le rocher, et je ferai de ta paupière, pour abreuver mon Sahara, jaillir les eaux de la souffrance, mon désir gonflé d'espérance, sur tes pleurs salés nagera comme un vaisseau qui prend le large, et dans mon cœur qu'ils saouleront tes chers sanglots retentiront comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine symphonie, grâce à la vorace ironie qui me secoue et qui me mord? Elle est dans ma voix, la criarde. C'est tout mon sang, ce poison noir. Je suis le sinistre miroir où la mégère se regarde, je suis la plaie, et le couteau, je suis le soufflet et la joue, je suis les membres et la roue, et la victime et le bourreau. Je suis de mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés au rire éternel condamnés, et qui ne peuvent plus sourire. A J, G, F, 84. L'irmédiable. 1. Une idée, une forme, un être parti de l'azur, est tombé dans un styx bourbeux et plombé, où nul œil du ciel ne pénètre, un ange, imprudent voyageur qu'a tenté l'amour du difforme, au fond d'un cauchemar énorme se débattant comme un nageur, et luttant angoisse funèbre.
contre un gigantesque remous qui va chantant comme les fous et pirouettant dans les ténèbres, un malheureux ensorcelé dans ses tâtonnements futiles pour fuir d'un lieu plein de reptiles, cherchant la lumière et la clé, un damné descendant sans lampe, au bord d'un gouffre dont l'odeur trahit l'humide profondeur, d'éternels escaliers sans rampe, où veillent des monstres visqueux dont les larges yeux de phosphore font une nuit plus noire encore, et ne rendent visible qu'eux. Un navire pris dans le pôle, comme en un piège de cristal, cherchant par quel détroit fatal il est tombé dans cette geôle, sans six emblèmes nets, tableau parfait d'une fortune irrémédiable, qui donne à penser que le diable fait toujours bien tout ce qu'il fait. 2. Tête à tête sombre et limpide qu'un cœur devenu son miroir. Puis de vérité, clair et noir, où tremble une étoile livide, un phare ironique, infernal, flambeau des grâces sataniques, soulagement et gloire unique, la conscience dans le mal. 85. L'horloge. Horloge. Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi, les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt, comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice à chaque homme accordé pour toute sa saison 3600 fois par heure. La seconde chuchote. Souviens-toi, rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dit « Je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi, prodigue, est homme mort. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortels folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup. C'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, ou l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, ou le repentir même haut, la dernière auberge, où tout te dira, meurs, vieux lâche, il est trop tard. Tableau parisien. 86. Paysage. Je veux, pour composer chastement mes églogues, coucher auprès du ciel, comme les astrologues, et, voisins des clochers, écouter en rêvant leur hymne solennel emporté par le vent, les deux mains au menton, du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde, les tuyaux, les clochers, ces mâts de la cité, et les grands ciels qui font rêver d'éternité. Il est doux, à travers les brumes, de voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon monter au firmament, et la lune verser son pâle enchantement. Je verrai les printemps, les étés, les automnes, et quand viendra l'hiver aux neiges monotones, je fermerai partout portières, et voler pour bâtir dans la nuit mes féeriques palais. Alors, je rêverai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les albâtres, des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute, tempêtant vainement à ma vitre, ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur, et de faire de mes pensées brûlant une tiède atmosphère. 87. Le soleil, le long du vieux faubourg, où pendent Thomasure les persiennes, abri des secrètes luxures, quand le soleil cruel frappe à traits redoublés sur la ville et les champs, sur les toits et les blés, je vais m'exercer seul à ma fantasque escrime, flairant dans tous les coins les hasards de la rime, trébuchant sur les mots comme sur les pavés, heurtant parfois des vers depuis longtemps rêvés. Ce père nourricier, ennemi des chloroses, éveille dans les champs les vers comme les roses. Il fait s'évaporer les soucis vers le ciel, et remplit les cerveaux et les ruches de miel. C'est lui qui rajeunit les porteurs de béquilles, et les rend gais et doux comme des jeunes filles, et commande aux moissons de croître et de mûrir dans le cœur immortel qui toujours veut fleurir. Quand, ainsi qu'un poète, il descend dans les villes, il ennoblit le sort des choses les plus viles, et s'introduit en roi, sans bruit et sans valet, dans tous les hôpitaux et dans tous les palais. 88. À une mendiante rousse. Blanche fille aux cheveux roux, dont la robe par ses trous laisse voir la pauvreté et la beauté, pour moi, poète chétif, ton jeune corps maladif, plein de taches de rousseur, a sa douceur. Tu portes plus galamment qu'une reine de romance et cothurne de velours tes sabots lourds, au lieu d'un haillon trop court, qu'un superbe habit de cour traîne à plis bruyants et lance sur tes talons,
en place de Batrouet, que pour les yeux déroués sur ta jambe un poignard d'or reluise encore. Que des nœuds mâles attachés des voiles, pour nos péchés tes deux beaux seins, radieux comme des yeux, que pour te déshabiller tes bras se fassent prier, et chassent à coups mutins les doigts lutins, perles de la plus belle eau. Sonnet de maître Bello, 112 par tes galants mis offerts sans cesse offerts, Valetaille, de rimeurs te dédiant leur primeur, et contemplant ton soulier sous l'escalier, main page et pris du hasard, main seigneur et main ronsard épirait pour le déduit ton frère réduit. Tu compterais dans tes lits plus de baisers que de lys et rangerais sous tes lois plus d'un valois. Cependant tu vas gueusant quelques vieux débris gisant au seuil de quelques véfours de carrefour. Tu vas lorgnant tant dessous des bijoux de 29 sous dont je ne puis, oh, pardon, te faire don, va donc, sans autre ornement, parfum, perles, diamants, que ta maigre nudité, ô ma beauté. 89. Le cygne. À Victor Hugo, 1. Andromaque, je pense à vous. Ce petit fleuve, pauvre et triste miroir où jadis resplendit l'immense majesté de vos douleurs de veuve, ce cimoï menteur, qui par vos pleurs grandit, a fécondé soudain ma mémoire fertile, comme je traversais le nouveau carrousel. Le vieux Paris n'est plus la forme d'une ville, change plus vite, hélas, que le cœur d'un mortel. Je ne vois qu'en l'esprit tout ce camp de baraques, ces tas de chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques, et, brillant au carreau, le bric-à-brac confus. Là s'étalait jadis une ménagerie, là je vis, un matin, à l'heure, où sous les cieux froids et clairs le travail s'éveille, où la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux, un cygne